Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun, walau karihal munafikun, walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Samo-samo kito muliakan, kito hormati guru kito nan basamo, yaitu kakak di ambo di Pondok Santren, Ungku Sutan Agus, yang dikenal di urang siko. Alhamdulillah, beliau kini dalam keadaan membangun pondok pesantren. Samo-samo kito mendoakan semoga pondok tu bisa cepat selesai dan awak bisa lo mangaji di situ. Amin ya rabbal. Amin. Selanjutnya kito hormati Bapak Wali Nagari atau Wali Jorong, selanjutnya Ketua Pemuda, selanjutnya para pemuka-pemuka adat, angku-angku niak mamak, imam khatib, labai pegawai, selanjutnya para pengurus pembangunan Masjid, namo musajik, Nurul Haq, kubu di ateh. Kalau ado kubu di ateh tu, ado lo kubu di bawah. Iyo, tapi iyo mandaki tadi, Pak. Ambo cameh-cameh tadi, ambo tu ko tibo di ateh. Kiro lai tibo di kubu di ateh. Selanjutnya khusus kapado bundo-bundo kanduang, induak-induak dunsanak ambo yang berhadir dan juo apak-apak, pemuda dan pemudi, urang sumando samo sakali, umumnyo seluruh masyarakat Kubu di Ateh yang telah hadir di masjid ataupun yang masih di jalan, ataupun di rumah, ataupun yang di rantau. Umumnyo seluruh masyarakat Kubu di Ateh, nagari apo siko? Panyalaian, Tanah Datar. Partamo sakali, ambo masuak ka masajik ko, Bapak Ibu, ingin rasonyo basamo-samo jo dunsanak mangucapkan puji syukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat dan karunia-Nyo, dengan mangucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil." Salawat bairing dengan salam samo-samo kito sampaikan kapado arwah junjuangan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukadimah kito cukupkan sedemikian sajo. Kini kito lah mamasuki bulan Zulhijjah. Maka, masyarakat Kubu di Ateh, nagari Panyalaian Tanah Datar, sapakaik maadokan tabligh akbar dalam rangka sambut bulan Zulhijjah atau Hari Raya Kurban. Sabalumnyo ambo batanyo dunsanak, lah masuak awak rayo haji kurban, baa raso parasaan ati awak kini? Rusuah ati tibo di musajik ko apo sanang? Tu saparo. Rusuah awak apo sanang? Awak lo diagiah pulo. Alhamdulillah, samo Bapak. Nah, apo yang dikaji kini ko? Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Kato Allah, wahai urang Kubu di Ateh Panjalaian Tanah Datar, Kami telah memberi engkau nikmat yang banyak. Berhubung oleh sebab karena itu, fasalli, mako hendaklah engkau solat atau sumbayang. Setelah salasai sumbayang, wanhar, dan berkurbanlah atau dabiahlah korban engkau. Nikmat banyak diagiah Allah, banyak. Nikmat sehat, nikmat hidup, nikmat waktu. Kini nan paliang nikmat bana apo tu, Ngku? Lado maha. Sagalo dunsanak nan baladang lado, nan baladang lado di Kubu Ateh ko, lai sanang ati. Tu yo sanang kami di Pariaman payah mambali lado. Iyo, Bapak Ketua. Kami di bawah mambali lado kini ko saon sajo, saon. 12 buah saon tu baetong je, Bu. Bara kanai? 10 ribu je. Ai, 12, 10 ribu. Dibali saparampek 25 ribu. Dibali sakilo 100 ribu. Itu nikmat bagi kito di siko. Tapi bilo giliran sawit maha, Pak, itu nikmat lo bagi kami di bawah. Kalau kini sawit sedang murah, lado maha, bawang maha. Lobak maha lo. Wah, iyo. Lobak diusulan. Ternyata, dunsanak ambo tingga di nagari Panyalai atau Kubu di Ateh ko, mandapek nikmat dengan mahalnyo harago barang mudo. Artinya apa? Rasul dan Allah menuntut Anda. Kalau diagiah kalapangan razaki oleh Allah, bakurban. Jan sampilik kariang. Kini banyak urang dunsanak lah kayo mangko sampilik, Pak. Sampilik tu nak tu dah sekolah. Panceke. Ah, bahaso siko sampilik ko ya. Cikumpai. Imaik. Oh, imaik bahaso siko yang kue. Kajai balapik. Kajai balapik. Jaguang. Jaguang tu tahu awak tu? Dimakannyo jaguang, kalua lo jaguang liak, makannyo lo liak. Ha, tu jaguang tu. Nah, kurban hukumnya sunnah muakkadah. Sunnat artinyo ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi. Diberi Allah pahala bila dikerjakan dan indak badoso bilo indak sato bakurban. Muakkadah tu apo ko? Dikuatkan, dipentingkan bagi seluruh masyarakat yang lai barasaki, maka hendaklah bakorban mulai ari Ahad. Ari apo urang sumbayang siko? Cubo tanyo lu, nyo kato Rasulullah, "Saumuka aiduka." Puaso engkau dahulu, itulah hari rayo engkau. Bilo awak mulai puaso dulu, lai takana dunsanak? Kana lo? Awak puaso mulai wakatu bulan puaso hari apo? Kalau hari Minggu, hari Minggu ari rayo. Kalau hari Senin, kalau kami hari Senin, ah, hari Senin lo kami sumbayang rayo. Urang Muhammadiyah hari Sabtu dia dulu puaso. Maka hari Sabtu juga dia berlebaran haji. Nah, kini parkaro kaji bukan masalah sumbayang, masalah apa? Masalah razaki nan lah diberikan Allah, tolong sisiahan untuak dibawo ka akhirat. Kalau umah tu, Bu, awak lah mambuek rumah, rancak-rancak rumah awak nampak dek ambo. Kalau mati, lai dibaok rumah tu mati tu, Mak? Oto nan awak bali tu mati, lai pai jo awak? Barang ameh awak jual ado patang ko 1 kilo mah, lai balian ka ameh tigo ameh, babao mati? Ado caronyo supayo bisa dibaok mati. Baa caro ko? Jua ameh tu bisuak, bali jawi kurban. Ndak doh ko, kalau ndak amuah mode itu, indak meh lah. Jua ameh tu, balian ka semen. Sumbangan ka masajik, sumbangan pesantren Ungku Agui, sumbangan gai ka ambo beko. Nah, itu caro. Kalau lai ingin awak mambaok rasaki awak mati, tapi kalau ka tingga nan ka lapuak, nan ka busuak, lah banyak bana, Pak. Rumah ka lapuak, oto ka lapuak, nan dimakan ka busuak, nan ka lapuak jo nan ka busuak, lah banyak dek awak. Nan alun ado lai ko untuak isuak. Amak lah bara umua Mak kini, Mak? 27 tahun. Gaek, lah siap umur. 27 bantuak ko lah putiah ateh bawah. Tujuah aja tadanga dek ambo, bara aja, Pak. Oh, lah di ateh tujuah. Patuik e mak ka lah mati nek ko. Jan bangih ka ambo namo, Mak. Ambo bagarah nyo, Mak. Kalau lah di ateh 70 umua, alun jo mati lai. Ah, tu tando lah gadang bana nikmat dan rahmat Allah. Kalau ka ateh koa juo dipacian ni lah 70 umua, eh. Ah, tembak je lah tu le. Badia lansa tu manembak babi tu tembakan ka nyo lai. Walah tuo iko jo kajo. Lampia pudua lah baun tanah. Ah, bakoa, eh, makan babi, eh. Urang bakoa ko babi dimakan ni, iyu dibuang, itu pasti tu. Buang iyu cek nan, taruih, ah, makan babi. Babi kadang babi gadang diluluih, eh. Kadang babi aluih. Tu model, eh. Ambo nak managar dunsanak, tapi caliaklah dirimu. Cubolah bacamin. Tagak di muko camin, caliak uban lah, gambuik lah putiah. Caliak gigih lah palasu. Caliak jangek alah karuik. Urang ndak ado nan bauda ka awak lai doh. Lah bainyiak urang ka awak. Inyiak aja. Inyiak tu siko apo tu? Uwan. Hah? Uwo. Berarti lah tuo tu kan? Yo, kakek, kakek. Kakek tu mah ka bawah. Lah bainyiak urang, lah baangku urang ka nyo. Ah, kada teko wak dipacian. Urang tuo ndak tahu diuntuang. Ko maoh e ko, Ungku. Oh, kalau bangih beko ka ambo, bangihan ka pemuda nan maundang ambo tu. Manga paja tu nak diundang ka bai. Nan pampok tu den tu, nan sampilik tu waden tu. Nan indak sumbayang tu waden lo, nan pagunjiang waden lo, nan indak makan sapo waden lo. Pinyakik den jadi baco e sudah lah. Isuak ko tang, ado kubu di bawah dia nampak spanduk Muhammad Arif TBS. Ah, ado dengan surau orang. Bato marasai dengan dia. Ko dunsanak ya. Iko bundo e Bapak Ibu Tabligh Akbar. Tu mako sambutan tadi sangat berarti. Jan sampai sekadar untuak nyambuik rayo haji, minimal sakali sabulan. Kalau kami Bapak Ibu di bawah, wirik ko sakali saminggu, Pak. Sakali saminggu ka surau, sakali saminggu mangaji. Awak usul ketua tadi, kalau bisa sakali sabulan dimintaannyo. Ndak lomuah awak doh. Ah, mintalah mati dia tu. Astagfirullahalazim. Maaf dunsanak, ambo dunsanak kamanakan urang di siko baradiak dengan Ungku Agus. Jan beko cewak sia lo lah paja ko mariak-ariak so. Ah, ndak babaa doh, Bapak Ibu. Nah, jadi angka jining ko, kalau barasaki, Kurbankan, kenapa? Iko nan ka dibaok ka akhirat. Sabanta lai nyo, kalau iko bantuak e urang panjalian kubua di ateh, ah. Tapek dek mak kaji ambo, eh. Kalau iko bantuak e, ah, uman e, ah. Ya, barek kamari stek, ah. Iko nan ma urang sumando, salah kamari, kalau salah kamari, ya. Campua nyo. Ah, campua nyo. Pakai nyo kecek juo. Ah, dunsanak ambo sadonyo, baiak sumando, pusako, adiak-adiak pemuda, amak-amak bundo kanduang yang ambo hormati, pastikan kalau iko roman awak, wajah awak, bantuak awak, nan indak ka mati, ndak ado. Kullu nafsin zaikatul. Ado mudo lai ko, umua 40 ko. Kadang nan mudo tu mati lu. Ado lu tu urang, awak lu manga-manga lai ko. Awak mudo lai, manga awak ka surau na je. Manga awak ngaji na, manga awak korban lamo umua lai. Kadang nan mudo tu dulu, Bapak Ibu. Nan tuo tu kadang tahan angok, eh. Nyo ndak bara makan garam dulu doh. Urang tuo-tuo tu dulu makanannyo sehat-sehat jo nyo. Awak kini bakso sagalo macam nan anu jo, nan pakai racun sajo. Kalau urang tuo-tuo dulu, mau tahan angok makanannyo, inyo sehat, bajalan kaki, dan makanannyo ndak penuh dengan kimia. Panjang umua itu, mamak tu lah 71, dulu nyo mati lai. Iyo kan nampak di awak iduik tu lah ya. Masih lamo umua lai ko. Kalau umua jo bakawa ditambah lai ko umua satahun lai ko. La ilaha illallah. Ah, jadi kecek ambo di sosok lah, dulu ambo di sosok, ambo ndak tahu ke taman apa kawan nan indak. Nah, kini kembali ke persoalan kita, apa itu kurban? Lah abih wakatu lah. Oh, lah jam 10 aja lagi kiro, eh. Talok ngaji lagi 10.30, Mamak? Ki jam 11 talok? Ki jam 12 talok? Ki jam 1 talok? Di ambo indak. Mambunuah ambo lo namo tu. Oke. Kurban itu apa? Gunonyo kana. Kurban itu untuak mandakekkan diri kapado la ilaha. Qarraba yuqarribu qurbanan. Qarraba sakatonyo adalah ampia, karibun. Maampiakan diri kapado Allah. Siapa orang berkorban pertama di dunia? Sia tahu dunsanak? Sia urang bakorban partamo di dunia? Jibril sia? Ibrahim salah. Salah. Ampuih lah, ambo mangaji sakali sabulan, ambo, eh. Sakali mangaji sakali satahun. Urang partamo bakorban di atas dunia ini adolah si Kabil, anak Adam alaihissalam. Tu partamo kurban di ateh dunia. Masalah ko, Adam nikah dengan Hawa, melahirkan anak sapasang-sapasang taruih, kecuali anaknyo yang paling kecil, yaitu Sais, ah, tu yo surangnyo. Tapi anak partamo lahia, siapa dia? Kabil, samo lahia dengan Aklima atau Iklima. Kamba namo itu, Pak, laki-laki padusi tu. Kamba siam, ha? Laki-laki je padusi kamba siam, eh. Pado je dek gaya. Di ma lah dapek kaji deh. Kamba siam ko ndak laki-laki padusi doh. Lakek, kamba siam namo itu. Ah, pokoknyo kamba nak, eh. Ah, kamba, iyo, kamba. Ko iyo duo. Kamba ciek nak kamba namo itu. Asiang-asiang dia nak takana. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Anak nan kaduo, istrinyo sabanyak 20 kali. Satiok baranak, anaknyo duo-duo. Dan yang terakhir, anaknyo ciek. Barapa anak Nabi Adam alaihissalam? 31? 41. Bara, Mak? Ulang carito lai deh. Hawa baranak 20 kali. Satiok baranak, anaknyo duo-duo, dan yang terakhir anaknya satu. Barapa anaknya semua? Bara kan? Banyak je lah, je panjang awak deh je. Banyak. Ya, kalau seandainyo duo-duo je anaknyo 20 kali, anaknya 40. Karena yang terakhir anaknya satu, maka 39. Perintah. Iyo nyo dek lado mah gini mah. Tantu dek kali-kali. Akhirnya, perintah Allah, "Wahai Adam, kawinkan anak engkau." Baa lo caro mangawinan anaknyo, baru baradiak sadolah. Lai padusi ciek, laki ciek, padusi ciek, laki ciek, padusi ciek, laki ciek. Dengan perintah Allah, "Wahai Adam, anak engkau harus dikawin caplis, kawin silang. Yang samo lahia jo si A, nikahkan jo si B. Nan samo lahia jo si B, nikahkan dengan si A." Nan samo lahia dengan si Kabil, namonyo Aklima. Rancak urang itu, Pak. Awak lai ado magiah namo anak awak Aklima. Paliang namo anak awak si Desi awak agiah. Si Dewi, si Mela. Tu namo anak urang kini? Meriam Belina. Oh, kasiang lo pangana, eh. Sabariam Balina lo nan takana. Ndak tahu di tuo lo. Tinggi lo salengo, eh. Patuik panjang umua, eh. Pangana ka Meriam Belina. Makasih, Mak. Mantap, Mak. Ayah Angku Sidi, Mangku. Eh? Ayah Angku Sidi. Ayah, eh, lo? Iyo, ayah Angku lah, Pak. Yo, ayah urang ko mang urang lo, nyo. Tu mantang Angku tu ayah, eh, ndak, no. Tu hebat lah ayah, eh, pado anak, eh, lah, eh. Walaupun Angku nah, anak, eh, tetap je Angku tu babak ke tu nyo. Oh, awak lah jadi Angku, ah, tu bajo lah lain, dak ado cerito lah. Lah jadi Angku tetap ai ayah nyo, tetap babak nyo. Lah, karena yang samo lahia jo si Kabil tu urangnyo cantik, kuniang, lansek, warno pingai, bak udang kapalang panggang, bak tabu dalam ilalang, rancak bana. Dan anak yang kaduo banamo Habil. Nan partamo Kabil, nan kaduo Habil. Nan samo lahia dengan si Kabil, Aklima. Nan samo lahia jo si Habil, namonyo Labuda. Kiro-kiro kalau mandanga namo e wak dunsanak, ma nan rancak Aklima pado Labuda? Bantuak labu tu. Kalau Labuda ko mungkin gak itam banguang juo, lah. Itam pendek singkek bulek je. Perintah Allah, ndak buliah nikah samo lahia. Mako wajib dinikahkan Aklima dengan Habil dan Labuda dengan si Kabil. Kabil tidak terima. Ndak bisa. Waden samo lahia jo Aklima, sajak dalam paruik induak, aden lah ditunangan Tuhan. Lah pasangan den jak lahia. Manga den jo Labuda? Santiang na si Kabil tu. Koma pasangan si Kabil bantuak ijau je nyo, ha. Pasangan den kuniang lansek, ndak bisa. Protes. Alah, paniang lo Nabi Adam, baa lo caro paja ko, ye. Nyo kalau anak awak tu samo sayang jo awak sadonyo mah. Ndak lo beda-beda dek awak dah. Ah, bala turun perintah Allah, "Wahai Adam, jangan kau resah, jangan kau rusuah. Suruh anak engkau itu bakurban. Barang siapa korbannya yang diterima oleh Allah, itulah yang berhak nikah dengan Aklima. Ah, bakorban lah caro e. Ah, korban tu dulu manuruik apo yang ado di awak. Si Kabil samo usahonyo dengan urang panyalaian ko. Urang kubu di ateh ko. Ah, usaho urang kubu di ateh, baladang. Baladang. Ah, ladang lobak, baladang lado, baladang bawang, baladang buncis. Iyo, kacang buncis. Kacang goreng ado, kacang goreng? Ah, lai bawang pereh do. Bawang merah. Bawang putiah ndak kan? Bawang putiah ado di ladang urang siko. Lelok je bana ko dia. Lalai sado lah, eh. Ah, ko si Kabil karajo e. Bazuruak, baladang, manaruko tanah. Tanah inyo punyo sado lah sadunia pakan e. Inyo lahia patamo tadi dunia lo. Lo ado pakai sertifikat je lah, Pak. Wakatu tu, di ma takana dia cucuk tanam, tanam. Kalau awak siko ndak bisa dah, Pak, basewa ladang urangnyo. Ah, ko karajo, apo yang ka dikorbankannya? Apo yang ado baladang, hasil ladang tu korbankan. Kalau si Habil, nyo peternak kelas kakap. Punyo kambiang, punyo jawi, punyo kabau, punyo anu ko, unto, seluruh binatang ternak ado dek si Habil. Si Habil, karano nyo tahu bahwa nan ka nikah jo si Aklima adolah urang korbannyo nan ditarimo oleh Allah. Kalau ditarimo ko, kiro-kiro kalau awak bakorban ko kan magiah ko, Pak. Kalau awak magiah ko nan ditarimo, nan rancak kiro-kiro nan buruak? Ilmu dek si Kabil. Dek si Habil. Si Kabil diambiak sagalo lado busuak, lobak busuak, buncih busuak, bawang busuak. Ha, dia tak ni langsung sumpik, ah, ko korban den sasumpik gadang. Antiang si Kabil ko cadiak sangaik. Lobak busuak ado dibali urang. Ah, korban ne. Buncih busuak ado dibali urang. Lado busuak ado dibali urang. Ah, tu korban ne. Hebat utak si Kabil tu. Utak emang padiah paja ko. Nyo sampai kini masih ado dunsanak e kini tu. Nan itu gaya e. Kalau ka baragiah ko, nan ma nan indak ka paguno dinyo lai diagiah tu lai. Ah, tu si Kabil utak e tu. Ah, lo nan digalakan e ko, ha. Di utak e model tu. Yo, tu si Kabil. Kalau si Habil ndak, nyo ka baragiah supayo bajaso dan sanang ati urang, dicaliak e taranak tu nan ma kambiang nan paliang gapuak, nan paliang barasiah, nan paliang rancak bulunyo, nan paliang patuah. Ah, diambiak e kambiang nan paliang karancakannyo bana. Rancak bulunyo, rancak warnanyo, kuaik, umua cukuik, lak gadang, gapuak. Ha, diatakan ko korban ambo. Dilatakan di Jabal Kurban. Di Makkah, bisuak bagi ibu-ibu nan ka pai ka Makkah, ditunjuakan di Ungku Agus. Kami ado program Mauluik di Madinah. Mauluik Sarafal Anam. Sajak dunia takambang, lun ado urang di Madinah tu mauluik badikia lai, Pak. Urang Pariaman satu-satunyo ka mambuek tanggal 7 Maret, awak barangkek ko, tanggal 7 Maret. Ongkos gratis. Tolong agiahan KTP ciek, KK ciek, akte kalahiran ciek, agiahan ka Ungku Agus. Urang tingga 70 lai, nyo lah maambiak 15 tadi ko. Ongkos gratis, ndak bayar-bayar kini doh. Alah tibo di bulan aja bayia nanti. Ha. Mandangan gratis tu tacinang engko. Wah, yo muah tu. Ha, ongkos 26 juta. Paliang abih pitih 27 jo mambuek paspor jo suntik mangitis. Kalau ado taniat, capek. Sabab ambo yakin ku, kalau 70 urang tu ndak cukuik sabulan, gol. Lah panuah pasawat partamo, 558 urang. Kini masuak pasawat kaduo, pasawat kaduo lah labiah lo urang e, 438 urang. Mako tingga 70 urang lai. Mano yang ingin maulud Nabi di Madinah, umrah beko tibo di Baitullah, dan ditunjuakan beko mana yang Jabal Rahmah, mana yang Jabal Kubais, mana yang Jabal Kurban. Ah, beko ungku awak pai, insyaallah, dunsanak. Kalau lai awak amuah lah pai. Ado awak nan baniaik ka Tanah Suci, dunsanak? Lai taniaik ka Tanah Suci? Oh, lai taniaik ka Tanah Suci? Ah, alhamdulillah, lah ado lai maha, mangko daftarkan diri anda, pendaftaran hanya KTP, KK, dan akte. Kalau ado pitih agak 3 juta, ado juo dulu uang muko aja. Bara pelunasan ko? Paling-paling nanti 23 juta lagi. Berarti 26 jutaan. Bara ari tu? 13 hari. Ambo ndak promo, Ibu. Cuma masalah tadi, masalah Jabal Kurban tu takana di Makkah. Ambo pai di Makkah tu lah duo kali, Bapak Ibu. Iyo nan ndak ingkin juo taruih lai. Awak dek banyak nan alun mancubo ka Makkah tu lai. Bilo lah tacubo dek awak sakali ka Makkah tu, ah, ka Makkah je pangananyo lai, Pak. Samo jo bakoa tadi. Melah sanjo lagi sudah makan, lah tibo lapau. Al. Iu. Iyo. Kecek lamah awak ko lah. Mentang-mentang kami ungku tu andie kami. Udah ado carito. Mentang awak ko ungku cek andie lo padoe ko lah. Ah, lah lihat. Nah, jadi itu Jabal Kurban, dilatakkan di Jabal Kurban, kambiang rancak sikua, korban Habil, dan lado busuak, lobak busuak, kacang buci busuak, bawang perai busuak, ah, dilatak lo tigo karuang di ateh. Yo kadang ko, eh. Ko korban den tigo karuang nah. Mano ka ditarimo? Samo mancaliak tu. Nabi Adam, Habil, Kabil, anak-anak mancaliak ka Jabal Kurbi. Nama ka Jabal Kurban. Nama kurban nan ka ditarimo dek Allah. Nah, lamo kamudian tibo awan yang putiah di ateh langik. Nyo korban tu tatak aja. Ko lado busuak sasumpik. Nyo korban si Kabil, utak e utak baruak paja tu. Siang-siang urang bakorban nan rancak, anyo nan busuak dia. Ka Tuhan bagiah nan busuak ndak tele paja lah. Paja tele. Ah, tibo Ijang galak juo. Awak lo dipagalak ni. Ah, tibo awan yang putiah, teretet, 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 cap, diambiaknyo kambiang. Kambiang tadi bao tabang ka ateh. Siu, takama pai, taruih ka sarugo mungkin atau ka langik. Ah, nan korban Kabil, bilalang nak denggok. Ah, mulai Kabil paneh ko. Ndak waang Habil. Korban Allah nan ditarimo, korban den indak. Ah, tu ndak urusan ambo tu doh, Jo. Nyo kan duo gatiak, tu bajo, eh. Kalau Piaman ajo si kuda. Ndak tahu ambo tu doh, Wan. Ndak tahu ambo tu doh, Jo. Kito kan lah samo-samo bakorban, cuma Allah manarimo korban ambo, korban Ajo indak. Ah, tu lah duo salah anak. Ah, urang umak, tunangan den waang lo maambiak. Korban waang ditarimo, korban den indak. Batambah jo sakik ati si Kabil. Korban ang tarimo Allah, korban indak. Awaih ang. Awas. Bilo ayah pai manasik, pai haji, pai mangalilingan Ka'bah bisuak, waang den bunuah, kecek si Kabil. Ah, kecek si Habil, bunuahlah Jo, ambo kan adiak Ajo. Kok ka Ajo bunuah, kok ka Ajo pangan, ambo adiak Ajo mah. Lunak si Habil kan, yo? Ha, dengan korbannyo ditarimo dek Allah, mako berhaklah si Habil nikah dengan Aklimah. Ha, lah nikah jo Aklimah, batambah sakik ati si Kabil. Awaih, den cancang ang, Bil. Nyadeh je. Ih, jan galak jo. Apo nak jo galak? Pokok diduduak je nyo galak juo. Ha? Yo. Ajo tu kan urang nan diharagoi masuaknyo kalau di Pariaman. Tapi jan ketek pado awak bajo lo, wak. Ah, tu cilako awak namonyo. Inyo lah tuo, lah putiah, uban bajo lo kek awak, ambo bae waang je kek. Inyo awak urang Piaman mah. Lah tuo mah angkek mamak tu, dibae bajo kan, Bang? Ado imang tadi dia. Takanyonyok lo muncuang, eh. Waang je ko. Iyo, ang bajo ka den. Ajo tu kan gadang pado awak. Ajo uni tu gadang pado awak. Uda gadang pado awak. Jadi awak pai diundang, kena dibae bajo je lah, lah tuo. Gigi dak ado ni lah. Uban lah putiah, lah satuo baru dibae bajo emang. Bae waang gaya lai. Urang taniang sabalik, bawaang je ko. Inyo bajo kan, tu bawaang emang gaya lai. Kalau ajo tu kan ngenek pado awak, ambo surahan. Latakan sasuatu pado tampek, eh. Kalau ajo tu panggilan ka urang nan gadang pado awak. Umua je 42, umua lah 72. Ah, dibae bajo ka awak. Ah, ado imang tadi je. Tak pamuluik langsung, Pak. Ah, jan sumbarang-sumbarang aja, urang bajo-bajo tu. Tapi kalau iko patuik bajo, jangguik je lah panjang. Wah, jangguik dah ado, tu marah lah. Jangguik panjang lah. Tu marah dia lagi je. 70 bara? 80 ah, tujuah. 75 ah. Kayo tuo baumua 3 tahun tu. Ambo 78, nyo 75. Iyo bajo awak katonyo. Ha, lah dia. Ha, batambah je bingin. Dah lamo kemudian, Nabi Adam memang melaksanakan keliling Ka'bah. Ah, si Kabil, nyo karajo manggabalo di, kalau di Makkah tu, Pak, rumpuik ko ado di lakuak-lakuak, di tanduak-tanduak, bawah-bawah ado aia, ado situ lumuik-lumuik. Ah, tu diimpau lah, digambalo lah di situ, bergembala lah si Habil di situ. Si Kabil nyo baladang di bukik. Ha, ko mawang, eh, diambiaklah batu sagadang meja ko, Pak. Ah, diangkek di si Kabil tu. Ah, dicaliak si Habil di bawah, sadiang karajo, ah, ditaban jo batu tu. Pa! Lansuang mati sakali. Mati di tempat. Ado barang bebe sakali. Barang bukti batu kadang. Mati Habil. Si Habil mati, si Kabil lansuang maambiak bini si Habil. Tu karajo sampai kini lah tujuah tu. Dibunuah bini laki urang, diambiak bininye. Ah, baa lo rasoe babini jo laki urang nan dibunuah dek awak tu, tu. Awak alun pernah lo mancubo tu. Ijan galak juo. Ah, mati. Lah mati si Habil. Paniang lo Kabil, ka dipangan urang mati ko lai. Kalau awak siko maningga, urang dijapuik ubiah, dijapuik labai, dimandian, dikapankan, disolatkan, dikuburkan. Waktu itu ndak ado tantu. Kenapa? Lun ado urang nan mati surang alah di taruih lai. Pertama kali mati adalah, yaitunyo si Habil nan dibunuah dek si Kabil. Diambiaklah adiak ko, didagang ilia mudiak. Didagang aja adiak tu nyo. Pai ilia dagang jo mudiak, dibao jo kama-kama lah, paniang ka dipangan lai ko. Ko bini ka dilain lai ko, ah. Ah, nampak dinyo buruang gagak bacakak. Buruang gagak bacakak, mati sikua. Ah, dicotok-cotok dek gagak, yaitunyo kasiak tu, padang pasir, ah, dikubuanyo lah kawan itu dek gagak. Oh, takah ko caro e main. Nyo dek baladang tu pangkue doh. Ditokak e tanah tu, dimasuakan e adiak e kin dikubua e. Sudah dikubua e, dilariannyo bini si Habil. Kama lari ko? Tu ka daerah Timur Tengah. Tu ah, nagari Paman Sam tu ah, urang kapi jauah je sinan tu lah nyo. Ah, tu keturunan si Kabil. Kalau urang siko keturunan Habil, tu ancak-ancak tu. Jadi doso pertama pembunuhan berencana dan melarikan istri orang. Siapa dia? Si Kabil. Satiok urang nan mambunuah, Kabil dapek doso bagini, Pak. Satiok urang nan malarian bini urang, si Kabil guru e dapek doso. Ha, cak pulangan je lah kini bini urang tu ni. Ko bini ajo lah talarian dek awak saminggu, ah, bialah liak. Indak disasah, eh, cik. Lah saminggu dibawa bini urang baru dia pulang. Itu korban pertama. Apo yang diambiak hikmahnyo di siko, Tuanku? Bukan masalah si Kabil, bukan masalah si Habil, masalah kurban yang diterima oleh Allah lah kurban yang ikhlas, yang jernih, yang bersih karena la ilaha. Ndak masalah parangai si Kabil diambiak siko dah. Ndak masalah parangai si Habil ndak ancak si Iklimah dah. Ndak itu hikmah dah. Hikmahnya adalah yang diterima oleh Allah tu korban yang rancak. Tu mangko kalau bakorban, jawino, siko jawinyo, jawino. Nyo. Ha, jawinyo yang rancak. Ndak buliah jawi nan sakik MK dah. Kini ado panyakik jawi, dapek panyakik MK deh. Mahkamah Konstitusi dapek panyakik deh. MK tu kan Mahkamah Konstitusi tu. Ah, muncuang sakik, ndak bisa makan, kukunyo pacah-pacah, penyakit mulut dan kaki. Kok sakik jawi awak bisa dibali tadi, bisuak sakik, jangan potong sebagai kurban. Jawi anda sakit. Jawi awak cacat, jawi awak ndak sah tu kurban. Kiro diubek Tuanku cegak, cegak silahkan. Ndak boleh jawi bekas mambajak di sawah, ndak buliah taranak nan lah luko nan indak tumbuah baliak. Luko dek paga kawek urang, ndak tumbuah anu baliak doh, bulu no baliak doh. Ah, tu ndak sah dikorban lai tu. Ndak lo buliah ka jawi nan tanduak e nan patah. Kalau jawi ndak batanduak, ah, tu jaleh lo tu jawi bugun, ndak lo baa tu doh. Jaleh jawi tu jawi ndak batanduak. Tapi kalau jawi tu batanduak, patah tanduak e, sumbiang kuku e, patah kuku e, kuduang ikuonyo, robek paruiknyo, nan tumbuah lai anu mokok bulu no, mako ndak sah dikorbankan. Kenapa? Ada aib dan ada cacat. Itu urang pertamo korban. Nomor duo banyak, yaitunyo Ibrahim alaihis. Nabi Ibrahim ko, Bapak Ibu, bakorban partamo sakali korban, kambiang 1000 ikua. 1000 ikua kambiang. Bakar atau jawi 700 ikua. 700. Dan onta 500 ikua. Bara ikua sadolah tu? Sia pandai maetong? Bara jawab dah? Tujuah tambah limo, 12 tambah 1000, yo, 2200 ikua sakali kurban. Wah, inyo bakorban sabanyak tu, ah, kecek masarakaik, "Ya Ibrahim, baa kok sabanyak ko bana engkau bakorban, ya Rasulullah?" Ah, kato Nabi Ibrahim, "Alun ko lai. Manga kambiang 1000, mangapo jawi 700, ngapo unto 500? Andai kato ambo dikasih oleh Allah seorang anak saja." Ibrahim wakatu tu alun baranak lai dah. "Kok baranak ambo, ambo sanggup menyembelih, mengorbankan anak ambo kalau disuruah oleh Allah Subhanahu." Ndak lamo sudah tu, tanpa disadari, wakatu berjalan juga, akhirnyo Ibrahim hijrah dan ko panjang carito ko masalah hijrah ko, ndak usah carito masalah hijrah lai. Langsuang baranak lah. Kalau masalah hijrah tu bekonyo, di rajo bagai, banyak carito masalah iko, Bapak Ibu. Wirid bersambung awak sudah ado beko. Samantaro wirid awak ndak bersambung, mako langsung aja. Manga lah tu Tuanku, nikah Ibrahim dengan Siti Hajar. Dapek anak banamo Ismail lahia umua 5 atau 6 tahun, sadang disayang model ko dah. Umua 6 tahun, 5 tahun tu kan sudah rancak anak tu. Sudah sayang ko mambawa-bawa gitu main ko. Sorang ko, lalok ni tu, nak mau menolong mambawa oto gitu. Pandai awak laloknyo lalok lah. Ah, tolong nak mambawa oto di pandakian tadi deh. Ko umua 7 tahun baru, Pak. Masuak lapan, sadang sayang awak jo nyo, Pak. Ah, sagan. Bagaum urangnya. Lapan tadi. Ha. Malawan lah mah tujuah lapan mo je. Awak lo lawan eh. Galak judah leh. Apo nan bagalak? Awak ngecek jo anak awak galak lo eh. Sagalo ka dipagalakan je deh udah. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin dan sanak yang berhormati. Ah, kecek Tuhan, Ibrahim, zabbih ibnika, dabiah, kurbankan, potong, korbankan anak engkau, wahai Ibrahim. Bilo tu, Ngku? Malam nan kasalapan Ibrahim bamimpi. Banamo malam ari Tauriah. Hari nan kasalapan tu mimpi Ibrahim ari rayo haji, wah. Kini sahari bulan, ari 1 sana. 1, 1, 8, 1 mimpi. Malam. Pagi, astagfirullah. Anak ambo surang badabiah baa caro. Ragu Ibrahim, ini apa? Setan ini apa ini mimpi? Dek Nabi Ibrahim ragu, dinamokan hari nan kasalapan tu sampai hari ini namonyo hari Tauriah. Apo hari nan kasalapan tu namonyo? Sunat puasa di hari Tauriah. Setelah itu malam mimpi lagi. Tadanga suaro baliau, "Ya Ibrahim, sembelih, kurbankan anak engkau." Ari nan kasambilan, pagi jago lalok takana dek Ibrahim ko, Pak. Ah, takana die, manga kambiang 1000, manga pain jawi 700, manga unto 500. Andai kata saya dikasih oleh Allah anak, saya sanggup mengorbankan karena Allah. Takana dek Nabi Ibrahim kato e dulu tu. Banamolah hari nan kasambilan tu hari Arafah. Hari a namo nan kasambilan tu, Bapak Ibu? Hari Arafah. Kalau hari nan kasalapan, hari Tauriah. Nan kasambilan banamo hari Arafah, artinyo takana. Takana dek Nabi Ibrahim kato dulu, manga kambiang, manga jawi, manga unto baribu. Andai kata saya punya anak, saya korbankan kalau diperintahkan oleh Allah. Takana apo iko dek? Dek takana dek, malam mimpi liak. Itu lo mimpi Ibrahim, dabiah anak engkau. Hari partamo mimpi ragu, hari nan kaduo taringat dan takana janji, hari nan ka-10 banamo hari Nahar. Hari nan namo nan ka-10 tu, Mak? Nahar artinyo mandabiah atau basablih atau bakurban. Nah, ado lah. Hari nan ka-10 tu, Ismail, iyo Buya, marilah nak. Iyo, mato lah mulai malibeh. Ismail, engkau Ismail, hari ini akan ayah sembelih. Hehe. Kato Ismail, iyo bana tu, Yah. Iyo, Ismail. Tapi tunggu lu, Yah. Sabalun ambo manjawek amuah ndak amuah, apo garangan nan tarjadi, baa kok ambo bana nan ka badabiah? Sabanyak ko urang ka dabiah, ha? Ko buliah dabiah, Pak? Dia galak-galak je. Baa kok ambo bana nan ka Buya dabiah? Sabanyak ko ka dabiah ko sorang. Ah, kato Nabi Ibrahim, "Wahai anakku, ya bunayya, wahai anak sayangku, ini perintah Allah, Nak." Perintahan Allah, iya. Allah yang menjadikan alam ini, wahai Buya, betul. Allah yang menjadikan ambo, wahai Buya, betul. Oh, kalau Allah yang menyuruhan Buya, silahkan dabiahlah ambo. Tu hebatnyo seorang anak Nabiullah. Ditamui lo Siti Hajir. Jir, a kaba jo? Yo bajo lo ko. A kaba bang, a kaba dah. Hari ini hari kurban. Ambo ka mandabiah anak. Digesek di Siti Hajir kaniang e, angek palo jo ndak. Lima tasapo tadi. Li ndak bamimpi, masa anak wak ciek tu nyo, itu lo nan ka didabiah, ka disembleh. Iya. Kenapa? Ini perintah Allah, wahai Hajir. Oh, kalau perintah Allah, wahai suamiku, manga anak ambo bagai, silahkan dabiah. Ubilih lah sibuk tu, Pak. Marayu dikaja Ismail. Oh, Ibrahim lah diasah pisau tajam-tajam. Il, padiang ayah ang tu, ha. Tali lah biaso kalau ang ka didabiah. Kato Ubilih, Ubilih ko yo bana cantiak. Lah bajalan ka Jabal Kurban. Dirayu juo dek Ubilih tu. Diambiak dek Ismail batu, digado, "Bismillah, Allahu Akbar," pak, tibo di mato Ubilih tu. Celek je. Sampai kini Ubilih tu celek. Tapi urang celek jadi kecek Ubilih. Ambo dikaja ko. Nampak macam aku pajago Ubilih dah. Ah, nah, itu maksud tu. Sampai kini, jin pirik setan nan mandayu tu tetap jo, nyo juo kini Ubilih tu lai. Ah, celek. Digado, Pak. Tu Jumratul Aqabah, Jumratul Ula, Jumratul Wusta. Manggado nanti kalau awak naiak haji jempal jumrah. Tibo di Istisal Ajir, takah tu lo. Digado lo Ubilih tu. Sabalun anak dibawo ka Jabal Kurban, Jir, mandian anak wak, Jir. Itu mangko sunnah. Jawi ka bakurban tu dimandikan, dilimaukan. Nawaitul khatama ala hazil ghudiyati sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku malimaukan, mamandikan kurban, hewan kurban aku, sunat karano ah, kecek urang nan indak bakaji, tele, mungkin jawi bamandian je. Waang nan tele. Awak dikecek tele. Dicaliak di lahia kan iyo tele, masa jawi mandian? Babadaan ge jawi tu. Basikek bagai. Dikecek awak dek urang nan indak bakaji tu tele. Sabananyo indak tele doh, manga kongko. Ini adalah mangana sejarah. Wakatu Ismail ka disembelih, dimandikan, dibadakkan, disisirkan, dipakaikan baju yang rancak, dan disayangi. Ah, model tu, Bapak Ibu. Tu sampai kini, bagi ungku-ungku, imam katik, sampai pegawai, nan masih tahu sejarah, masih dibuek sunnah tu. Pi nan banyak tantu, yo, ditutuah je nyo. Kadang ndak batua kali, tapi lah, mati jadi tu. Kadang dijarek aja itu, digantuang di batang kambia lah, dari sekarang ya lah. Apo karajo manusia? Nah, jadi Bapak Ibu, Ibrahim anak, wakatu lah tibo di Jabal Kurban, dikabek Ismail. Diatakan pisau. Bismillahi Allahu Akbar. Tak. Ndak talok di pisau, Pak. Kato Ismail, "Yah, iko ayah dek ibo ka ambo," kato. "Mato ayah tu lampok lah. Jadi dek ayah ibo ka ambo, ndak talok dek tangan ayah mamotong diri ambo." Lo tutuik muko dek Ismail, Ibrahim. Bismillahi Allahu Akbar. Indak jo talok. Indak jo talok. Ah, caro ini. Kato Ismail, "Ndak itu doh, Yah. Cubo bukak kabek ambo, bantuak tapaso jo bantuak model ko. Bukak kabek." Ah, dibukak kabek lai. Bismillahi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kato tu, "Wahai sagalo malaikat, caliak ko Ibrahim. Bukan rekayasa, bukan maambiak muko, benar-benar anaknya dikorbankan karena sedemikian rupa cintanya kepada Aku. Lihat itu, wahai malaikat." Sabalun malaikat manabiang mancaliak, wah, tacengang malaikat. Ah, kato Tuhan, "Ya Jibril, ambiak kibas kambiang korban si Habil." Takana sejarah partamo tu tadi. Si Habil bakorban partamo tadi ndak? Diangkek ka ateh langik, tibo di surga. Ambil korban Habil itu, gantikan, dan gantikan Ismail itu. Buka Ismail, atakkan kambiang tu di situ. Bismillahi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mamanjuik dah lah. Mato kabek, Bapak Ibu. Kato Ibrahim, anak e lah putuih liriah, Bapak Ibu, sampai ko lah basah di darah. Ah, kato Nabi Ibrahim, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ndak tatahan dek kato. Dijawab dek anak di balakang, "La ilaha illallah, Allahu Akbar," kato Ismail. Dijawab dek saluruah malaikat, "Allahu Akbar walillahil hamd." Tu kalau rayo haji, Bapak Ibu. Tigo. Partamo, Ibrahim batakbir. Sunat bisuak, Bapak Ibu, wakatu urang mandabiah kurban, caliak darahnyo kalua, takbir anda. Bismillah ya Allah. Jawi. Ah, baco takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baco tu. Ah, dijawab dek Ismail di balakang, "La ilaha illallah, wallahu akbar." Ditapuak ayah. Ya, caliak kiro anak. Dicaliak nan putuih kironyo seekor kambiang atau kibas. Ndak tangguang ka bahagia bercampur haru, air mata meleleh keluar, Bapak Ibu. Anak salamaik, andai kata waktu itu ndak diganti dek Allah jo kambiang, mungkin kito di Tanah Datar disunaik kalau mandabiah anak laki-laki wak surang. Talok dah. Baganti je lah jadi agamo Islam, tak kato ceweknyo lah. Anak tu kan dabiah. Andai kato ndak diganti oleh Allah dengan seekor kambiang, pasti kito disunaik kalau mandabiah anak awak. Kini, dek sayang Tuhan kapado kito, dituka jo kambiang. Ndak jo amuah awak tu, ndak pandai awak gitu. Baru sanak, anak awak ni talok dek awak mandabiah. Oi, dia amuah dabiah anak laki-laki. Oi, amuah dabiah anak. Mandabiah kambiang amuah. Ah, korbanlah bisuak nama nan lai baladang lado. Iyo, nama nan lai gak lapang rasaki. Indak tahun kini, tahun depan. Ini adalah membentuk karakter manusia yang seutuhnya. Kenapa? Kito sadar, Bapak Ibu, di dunia ini kito ndak lamo doh, Pak. Di dunia ko bagaikan urang marantau, satinggi tabangnyo bangau, namun pulangnyo tetap ka kubangan juo. Salamo kito marantau, kito tetap innalillahi wa inna ilaihi. Kalau marantau ko pulang kampuang, Bu. Pulang kampuang ko bajalan babuah bati malenggang. Iyo, Pak. Malenggang babuah tangan, Mamak. Caliaklah, pernah jo ambo sampaian, kalau pulang di Jakarta, apo dibawa di urang oleh-oleh biasonyo? Dodol. Kalau pulang dari Medan, a dibawa? Salak. Pulang di Pakanbaru, a dibawa? Nah, neh, pulang awak dari Padang, a dibawa? Kuang. Pulang awak di Duya ka Akiraik, a dibawa? Lamang apo? Mangalo lamang batitikai, iyo deh, gai. Siang-siang lamang nan dibawa e pulo. Amal yang soleh. Ambo tanyo dunsanak, andai kato nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo kok tibo manjapuik, mati awak bisuak lusa pagi, lah cukuik nan ka dibawa dunsanak? Kalau alun, tolong cukuikan. Baa caro iko, ada rezeki, bisa berkorban, bisa menolong, bisa membangun masjid, membangun pondok pesantren, membangun karakter anak muda. Baa caronyo masajik awak bisa ramai? Kalau kini sarami ko, Pak, kalau bulan depan, insya Allah labiah rami lagi. Amin ya rabbal. Amin. Piyo dangan kecek pemuda tadi, tolong bawo kami. Jan kau gotong royong, pemuda gotong royong, gotong royong padahal kue bawa, katiko barapek indak, ah, ndak bisa. Karena undang-undang di Minangkabau lah ado, Pak, rancak tapian dek nan mudo. Nagari wak ko rancak nan mudo, cubo dak tibo pemuda wak. Ah, tibo nan tuo-tuo, mamak ambo tu, ah, lah, hampir. Apo? Ah, lah, jawaban aja. Ah, ka mangawak nan tuo-tuonyo. Ah, tibo ungku panerus ati mamak jadi aduh gedek. Alah, hampir putuih yang. Ah, iko iyo ko, Pak. Ah, jadi untuk itu, walaupun manyambuik bulan suci, bulan Zulhijjah, kurban, tapi kito bentuk karakter manusia. Kito bantuak generasi muda awak. Baa generasi muda cinta masjid, cinta ibadah. Ka masajik lai, baibadah ndak ado. Jangan salahkan anak muda. Kenapa? Memang nyo alun pandai, Pak. Sumbayang tu anak-anak mudo awak ko pandai ukuak sujuik tu jo, tu jo. Sia nan disambah, eh? Dima tagak manyambah? Apo isi sambah? Baa bana urang manyambah inyo sambah? Ndak tontu dek, Pak. Tu mako ado pesantren nanti di kampuang awak, baniaik awak, Pak. Sudah pesantren, anak ambo, ambo masuakan mangaji ka pondok pesantren. Itu untuak angkau. untuak nan dikhawatirkan tadi, tukang cuci ndak ado lai. Tukang mandian urang ndak ado lai. Ka mandoa manigo hari, manujuah hari, mantigo, manujuah, manduo kali tujuah, ma-40, maratuih hari ndak ado lai. Jan disasa lo, Pak. Kalau awak ndak dapek doa, nanti awak ndak manyiapkan anak awak. Kalau kini maningga, bo ado labai imam katik ungku ka mandoaan awak. Tapi kok tibo awak mati nanti, lun tahu anak awak amuah mandoaan awak lai. Kini je lah dituka dek urang. Ah, tu bid'ah, sasek, manundo doa tu dak ka sampai, tu doh. Bataliah dak sampai, sadakah dak sampai, ah, ka maiang kini ko. Siang-siang je lah disabuik. Dikecekannyo awak masadakah ayah awak, masadakah mamak awak, masadakah guru awak, ndak sampai, ah, tagang mai kini. Baa dunsanak, siko kalau maningga ayah awak lai badoaan. Maningga induak awak lai basadakahan. Baa ndak sampai ko? Ndak ado lo, Nabi ndak buek lo, je. Baa Nabi ndak buek, Nabi manyuruahan. Bacakan Fatihah. Ka mangaji je baca Fatihah apo ko? Hadiahkan para ulama, hadiahkan para rasul, Fatihah. Baru dapek awak berkah. Ko induak maningga, ndak amuah sadakah lai, ndak amuah mantahlilkan lai, ndak amuah manujuah hari lai. Ah, sabab ai, karano lah masuak paham-paham Wahabiyah ka nagari awak. Lah mati, lah abih pakaro. Ndak sadar mereka, urang bilo mati dunsanak, mulai pakaro, Pak, bukan abih pakaro. Baru mati rumah rabbuka. Tu mamak ambo lah 70 tahun labiah umua, lah pernah amak tibo pertanyaan marabuka ka amak? Lah 70 tahun umua. Haji ba pernah marabuka tibo? Anu leh. Bisuak dalam kubua, 5, saminik dalam kubua ko, alah tanyo tu. Bakubua di suduik tu, satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah langkah, urang maninggaan awak di kubua. Alah tibo pertanyaan, ma rabbuka, ma nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka? Ndak bisa aja jawab sepele tu lah. Wang den muti bos ya siang yang tanyo. Ndak bisa dah. Ah, sia-sia ni, antar latihan dari sekolah, ndak ado carito. Lansuang dilacui dek malaikat ni, nah. Ah, ndak beto tuo mudo tu. Awak mudo umua 18 maningga ditanya, awak tuo ditanya. Jadi ngku, kalau urang maningga dunia tu, baa caro ngku? Ditalakinkan, wahai mayik. Kalau batanyo malaikat beko Tuhan ditanyokan, katokan Allah. Nyo urang baco talakin tu, Pak, malaikat Mungkar Nangkir tu lah tagak tu, mancaliak. Ah, dongku labai mangecekan. Wahai mayat, kalau tibo malaikat ka mananyo, "Siapa nabi engkau?" "Muhammad," katakan. Ditanyakannya nanti, "Siap ka mana kiblat?" "Baitullah," katakan. Kalau ditanyakannya nanti, "Saudara?" "Muslimin muslimat," katakan. Kalau ditanyakannya nanti, "Imam engkau?" "Al-Quranul Karim." Ah, ditunjuakan dek ungku dek katik, doa talakin namo e. Ah, itu malaikat baliak je lah itu. Kana tanyo oleh urang, tunjuak jawab sudah lah. Ah, bara untuang lai ado talakin tu, Pak. Ah, kini talakin ko ka dihilangan dek ubili banyak. Ah, tagak ang kamari kini. Oh, iyo, awak kini jan bisuak lapau. Kadang di lapau sudah lah awak dia, oh, ko bid'ah, oh, ko sasek, kecek, eh. Cubo kini ang tagak. Den pulintan. Ambo tahu, Pak, siko urang kaji samo jo ambo. Itu ko bagak ambo. Ado urang indak yakin, Bapak, yo. Ah, di talakin. Sia nan pandai tu? Ungku. Sia nan pandai tu? Labai imam katik, pakiah nan bagaja di pondok pesantren. Kok ndak gaja, ndak ado nyantren, ndak pun nang baco buku, baco-baco, mancaliak YouTube nyo, nyo, buka Muhammad Arif TBS lah, nampak YouTube, eh, nang galak-galak aja tu. Ka Abdul Somad Official, nampak lo tu ceramah Abdul Somad. Ceramah Hadi Hidayat, ndak ado dapek doa talakin tu lah. Kok doa talakin tu baguru ka imam katik, baguru ka ungku, ka surau, ka pondok pesantren. Sia nan ka dibaguru ko? Anak awak. Kalau awak lah tuo ko, ka mati, anak awak mantalakinkan, anak awak mawakafkan, anak awak mahajian awak, anak awak mangorban awak, anak awak maakikahkan awak, eh, maakikahkan, maumrahkan awak, anak awak ka masadakahan awak nanti. Oleh sebab karena itu, adiak-adiak ambo pemuda, pastikan anda bergerak untuk kebaikan nagari. Pertama sekali, maramikan musajik. Kalau generasi muda bergerak, ambo yakin, Pak, barek akan ringan. Kusuik akan salasai, karuah akan janiah, mukasuik akan sampai, nan diama akan pacah, awak akan salamaik di dunia, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Oi, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji kito sedang terbengkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo minta maaf. Kesimpulan kaji, partamo sakali, pastikan ado razaki awak untuak dibaok ka akhirat. Intinya berkurban. Berkurbanlah untuak mandekekkan diri kapado Allah. Nan kaduo, tolong niatkan sabagian razaki awak untuak pesantren, untuak masjid, untuak musala, dan niatkan juo anak awak bisa manuntuik ilmu di pondok pesantren untuak mandoakan kito. Ambo berdoa kapado Allah, semoga masyarakat Kubu di Ateh Panjalai Tanah Datar ko bisa ka ateh samo mandaki, ka bawah samo manurun, maiyokan di nan bana, maindakkan nan salah, saiyo sakato, mandapekkan barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado la ilaha. Ulang baliak, la